mabuti ay may biyayang makakamit. Nagsalita ang Panginoon, silang nagbibigay galang sa akin ay aking bibigyang parangal. Si Kristo sa radyo para sa mundo. Ibinabahagi ang kanyang mensahe sa winaon. Naimbaga damag, Mapyanga dumog, Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143 DZMR Missions Radio. Si Kristo sa radyo para sa mundo. Ito ang Tiagsapa Anaptuan Tinamnama. mapagpala sa mensahe ng kalakasan at pag-asa mula sa katotohanan ng salita ng Diyos. Tiagsapa Anaptuan Tinamnama. Dito lamang sa 1143 DZMR, your Missions Radio. Itiag na mga oras tayo kakabsat. Alas 5:52, iti agsapa na imbang aldaw kakabsat. Iti Miyerkules, mauding aldaw. Iti dahito nga bulan iti Mayo. Kat madama nga ibakbakabak na kakabsat, iti tudo. Dito ayan tayo, madaydayaw iti Apo. Ayan, yaman nga panawon, ti adda kada tayo iti dahito nga gundaway. Agyamanan tayo lang sa iti Diyos. Kumuna ti amin, agyaman tayo, taadaan tayo iti pigsa, nakariing tayo kakabsat. Nga sibubuo. Yawan kurang na. Well, awisin kayo man nga magipagpasit iti dahito nga programa ti Agsapan at Nalitin ang naman manipod Lunes sa gingana iti Biyernes. Iti dahito yung Station 1143, DZMR Santiago City. Tinalag sa kamangkabkablaw kada kayo iti Aldao. Iti Miyerkules, Lawrence Salazar. Saludsud ko Diya kaya't isuningan Itarpad mo ako Diya kaya't itimat na Ititalan nga nalawa Kaya't putiyagyan Asiwaya-waya Awan buteng awan danak Adarak kuwa daraksa Apu kararat ko
Alawin kakabsat, agyaman tayo iti dayta nga kanta, jak kayat iti sumina. Well, kasi na ibagami iti kalman, na ibaga iti kalman kakabsat, dumawat ak iti dispensar, gaputa han nga available, di agbalin nga guest tayo kumatat kakabsat, gapu iti kinabisi da, mabalin nga prepare da, para dya into no Sabado kakabsat de konsyerto da. So pagdispensaran nyo kakabsat. Anyway, numampay awan iti isu na guest tayo, at dati kang runaan nga guest tayo iti dating aldaw. Kaya, ang runaan na kin kasayaatan nga guest tayo awan sa bali. No, di iti Dios nga pagserserbian tayo. Iti libro kakabsat iti Salmo, Kapitulo 46. Kaya, manin ano nga beses tayo dito nga pinagadalan kakabsat. Yung anyan ang kakabsat nga iti every time nga basahin tayo na idumduma iti ipaisimbudaag no daytoy nga mensahe kakabsat. Manipud di libro iti Salmo 46 kunana. Iti Dios iti kamang ken pigsa tayo. Sisasagana at tumulong iti nariribok at tiyempo. Di tayo nga dagbutang uray no agdingined kin margaay dagiti bantay a maigabor iti taaw. Uray no daranudor dagiti baybay ken magungon dagiti turod gapo itdawel na. Adda karayan amang tedrag o iti syudad iti Dios iti nasantuan na pagtaangan iti kangatungan iti daytoy a syudad agnaed iti Dios. Awan to ti pakan-anuan dinto ag marsuod parbangon paylaeng tulungan nan agkin nga tulungan nan agkintayeg dagiti pagilyan aglagaw dagiti pagarian agruod iti Dios ket marunaw iti daga. Adda kada tayo iti Apo aman nakabalin amin ti Dios ni Jacob iti kamang tayo. Umayo kitaen iti inaramid iti Apo. Imutiktikan nyo dagiti nakakaskas daw nga inaramid na ditoy daga. Verse 9, pagsardingen na dagiti gubat iti sangalubungan dadaelan na dagiti pana tukulen na dagiti gayang inpuuron na dagiti lugan a pakigubat. Verse 10, isardingyo iti aggugubat ket ammonyo asyak iti Dios kunana asyak iti kangatungan kadagiti nasyon katanukan iti entero a lubong ken iti mauding nga bersikulo kakabsat. Adda kada tayo iti Dios, iti Apo aman nakabalin amin. Iti Dios ni Jacob iti kamang tayo. Madaydayaw iti Dios kakabsat kadagiti nga sasaunang intaya binasa manen iti daytoy nga aldaw. Agyaman tayo kakabsat. Adda ti mabalin tayo nga pagkamangan. Aya, kasi di nabasa tayo. Pagkamangan nga saan nga pulos nga bagunay, saan nga pulos nga agbalbaliw, saan nga pulos nga matukol, wenno magungun kakabsat ti kamang tayo. Well, saan nga tapno ti kas na maliklikan tayo met digiti parikot tayo ikamang tayo tapno maliklikan tayo dagiti parikot tayo. Haano kakabsat wenno talikudan dagiti pagribbengan tayo. Saan? Aya, tapno haan nga tapno maliklikan ti adu nga pakasuutan iti biag. Ngem may nga lugar kakabsat nga mapabilig mabaling mapabilig tayo. Ngayon tuno kumamang tayo iti Dios adda nga papigsain na tayo. Amen. Mabalin nga papigsain na tayo, adda nga mapabilig tayo, mapabilgan na tayo, nga agsubli ken sumango. Yeah, banbanag nga pagbutbutngan tayo. Kadi pa nagbalbaliw iti biag kastamet kadagiti insecurities iti panagbiag tayo kakabsat. Saan tayo laeng dati pagsayaatan na kakabsat, saan tayo laeng nga naddaan iti pagkamangan, ngem kastamet nga karayan nga di nga pagsakduan tayo. Adu dagiti tiyempo nga dagiti parikot ken riribok nga sangsangon tayo adda nga madagdagsenan na pakadagsenan iti panagbiag tayo. Una pre dagiti nga problema nga adda kada tayo ket talaga nga mangriribok kada tayo, mangdagsen kada tayo. Aging ganang kasla saan tayo nga maawit nga kadagiti nga dadagsen. Aya hantay nga dumteng di tiyempong kasla awan ti maramiden tayon, maibusan tayon iti pigsa nga bumangon. Awanon iti namnamaen tayon. Ngem kadagiti nga tiyempo saan ka nga masapol nga agkapoy agsipod tanya ko na adda karayan amang ted iti rag-o. Manipod ditoy ni Salmista David saritahan na may papan iti nakakaskas daaw kakabsat nga karayan. May isa nga karayan nga agtultuloy nga agay ayos. No adalan tayo kakabsat ti pakaistoryaan na adda iti dakkel nga pasit ti karayan iti may nga lugar wenno syudad. No mangrugi nga agtalinaed dagiti tattao iti may nga lugar itahaan ken pilyen na daytoy. Ket asidig iti may nga karayan tapno di kasta adda nga pagalaan da iti danom. Kada iti nga tiyempo kakabsat pangrunoda kang runaan ti amin into no mapan iti may nga lugar kitahaem no adda mala ti ubog dati pumbakos di kuma wenno asidig iti karayan wenno
danom iti kang runaan na iti dayta nga gundaway. Ket no kayat da nga kamkamon iti may isang lugar kakabsat una nga siraan da dagitoy nga karayan nga paggapuan iti danom iti syudad ket saan nagbayag sumuko da dagiti lugar iti dayta nga syudad. Kasi jay handa nga makilaban ngay, handa nga makilaban, handa makikwano di ket iti danom. Ay iti kang runaan na nga siraan da daydi pagayusan tunukan ag surrender da dagiti kalaban da. Ngem iti nakakaskas dao diti kakabsat iti Jerusalem ken maysa ka dagiti sumagmamano nga syudad nga awan pulos karayanda. Iti laeng nga tiyempo ni Aring Ezekias kakabsat iti may kadua nga Ari kapitulo 20 naisurat iti panangaramid panangaramid na iti maysa nga tangke iti danom iti panangkali na iti maysa nga usok a pagayusan iti danom a mapan ijay syudad. Uray kasatno kabayag iti riribok iti Jerusalem adda nga saan nga naibos iti supply iti danomda. Maysa nga nakakaskas dao nga karayan nga nagtultuloy nga timulong kanang pabilag kadakwada. Saan lang kakabsat nga nakakaskas dao nga karayan ngem nakakaskas dao nga agnaed ti panagtalinaed da iti verse 5 kuna na iti daytoy nga syudad agnaed iti Dios awan to ti pakan-anwan na dinto marsuod. Kaya sino dahi ti kakabsat nga nakakaskas daaw nga agnaed? Ni salmista nga David, kuna na iti Diyos. Di verse 7, mabasa tayo, adda kada tayo ti Apo aman nakabalin amin. Saan tayo laan ka nga kakabsat nga pagkamangan iti Diyos? Ngim isu ti karayan tayo nga pangalaan iti na espirituan nga pigsta ken pan nakabangar tayo. Iti Juan kapitulo 7, versikulo 37, aging gana iti 38, kuna na, iti siya sino man amawaw umay kanyak. Tapno uminom, kas kuna iti nasantuan asurat, agayos to dagiti karayan, iti sibibiyag adanom, manipod iti puso iti siya sino man amamati kanyak. Ti saludsod ken kakabsat, adamot laeng kadi, nga agsaksakdo ka. Manipod iti supply nga pigsa iti Dios. Adda ka diti tiyempo nga uminom manipod kadagito nga karayan. Pagpalubusan ka di kakabsat nga pabang-aran na ka iti Dios. Palamiisen na ka iti Dios. Pabarwon na ka iti Dios. Baba iti panaginom mo. Panang sakdom kadita nga danom. Kabsat no kasla mabanbanugan kan iti kinaadu nga sangsanguam iti biyag. Umasdig ka iti Dios. Isu iti nakakaskas daw nga karayan tayo nga mangpalamiis ken mangpalangto kada tayo. Saan tayo laeng kakabsat nga naadaan iti pagkamangan ken naadaan ti karayan nga pagsukduan ken kangatuan nga Dios nga mabalin tayo kakabsat nga pagsanggiran. Addaan tayo iti Dios nga saan nga makaddengan iti bilig na. Nya kuna na di verse 8. Kuna na umayo kitaan iti inaramid iti Apo. Adda nga linikmut ko iti Sinakerib ken dagiti armada iti Jerusalem. Nakabutbutan nga imatang ngem nangibaon iti Dios iti maysa nga anghel ket isu iti nangaramid iti nakakaskas daw iti daytang kasasad ti Jerusalem. Ket gapo iti maysa nga anghel nga imbaon iti Dios naparmek na iti nakaado nga armada iti Syria. Well, kasangon tayo daytoy nga aldaw kakabsat. Mabalin nga adda ka nga sumangsango iti maysa nga dangadang. Dangadang nga saan kitdi nga dangadang nga kasla wenno mabalin nga kasla kini Sinakerib ken iti armada na. Ngem kini Satanas ken dagadagidipon na nga adda nga nakasaganang amang rakrak. Mabalin nga sumangsango ka iti daytoy nga gundaway nga rakrakraken nan dayta pamilyam ni Satanas. Pirgin nan dayta testimonyom. Ay akas may nga Kristiyano. Riribukan na iti pamilyam. Ag-create ti anyaman nga banag tapno ti kasta mariribuk ka iti daytoy nga gundaway. Welcome sa iti daytoy nga gundaway awan ti sabaling aramidem no di itantanok mo iti Dios. Kuna na di versikulo 4 iti umuna nga Juan kapitulo 4 kabsat. Nabilbilag iti espiritu nga adda kada tayo ngem iti espiritu nga adda kadagiti tagalubong. Saan tayo laeng nga naaddan iti Dios nga saan nga makaddengan iti bilig na ngem Dios nga saan tayo nga mailemeng kakabsat iti panggep na. Ngayon tuno kasla tayo la
kasla tayo nga kasla kasi nga kasla tayo nga kasla tayo laam mo. Yeah. Aramidin tayo amin na yun. Satno tayo gag nga magunod iti tulong iti Dios. Makapakigtot ka kabsat iti sumbat na. Kuna na verse 10, agsardeng kayo. No di ka sikakat mariribukan iti dating gundaway ka kabsat. Sikakat adda ka di tiyempo nga hamong amot aramid man. Yeah. Makigtot ka garod isumbat ni Apo Dios di verse 10, agsardeng tayo. We must be still. Una na. Among kaditi kay nang sa amon dayti kabsat. Palubusam iti Dios nga agtignay iti agdama nga kasasaad mo. Amen. Ipaimam amin iti Dios dayta. Gaputan nga kabailan ka kabsat. Ipahay mo amin ken kuana nga pagdandanagam. Iti amin nga pagbutbutngam. Amin nga pakadagsenam. Amin nga pakariribukam. Amin nga pakalitlitwam ayatik nga kabsat. Saan tayo nga kabailan? Luda tayo laeng iti mang saranget. Wenno mang sango iti dayta. Kasapulan tayo iti Dios kakabsat. Ayatik nga kabsat iti Dios laeng iti mabalin nga makatulong ken ka. Iti dayta nga kasasaad mo. Kaya iti mabalin nga ramidem isu dayta panagtalik mo ken kuana. Anya pa iti mabalin tayo nga sapulen. Kas adda nga sumang kasangwan tayo manan. Iti daytoy nga baro nga aldaw kakabsat. Adda iti Dios kada tayo. No magmagna tayo, no adda tayo iti pagtrabahuan tayo. No adda nga sumangsangot tayo iti napipigad nga kasasaad ti panagbiag tayo kakabsat. No umapay iti liday kada tayo, no agkapoy tayo. No adda nga ngumatokin bumaba tayo iti panagbiag tayo. Kumamang tayo iti Dios. Kabailan na kaayat nga kabsat nga itag-ay ken pabilgen iti agdama kasasaad mo. Sa nga agbalbaliw iti Dios kakabsat. Ay ayatin na ka iti amin nga tiyempo. Hana kayat nga gildiday ka. Hana kayat nga kapsot ka. Hana kayat nga kasati kasasaad mo kakabsat. Hana nga kayat nga to the extent nga dayta nga problema di kita nga dalagsen mo isu timang riribok ken ka. Isu timang pabaaw ken ka. Isu timang pababa iti espirituan nga panagbiag mo. Hanga kasta iti design na hanga kasta iti plano na. Gapu kakabsat iti plano ti Apo amin nga pagdaldalanan tayo ket mapagbalaygan tayo. Gapu ta ti Dios muna na pagbalayganan agraman iti patay. Adaman ti pakariribukam iti dayti nga aldaw kabsat. Idatag mo iti ima iti Apo. Kumamang tayo iti Dios kakabsat. Kung nagkaroon saan tayo nga kabailan, basit man dakkel dayta nga sangsanggom iti dayti nga gundaway. No isumot ti mangriribuk ken ka, idatag mo kadagiti ima iti Dios. Ulitet, awan ti kabailan tayo. Saan tayo nga kabailan? Nga masulbar dagiti nga dadagsen tayo. Agpanuray tayo iti Dios. Ipaayan na tayo iti bang-ar. Nya kunana amin kay nga nabagbanugan, awisen kayo. At no ti kasta paginanaen kayo. Anyan nga ayat, anyan nga imbitasyon iti tunggal maysa kada tayo ulitit kabsat kumamang tayo iti Dios. Kabailan na ka nga itag-ay kadagita nga pakariribukam iti dayti nga gundaway. Kabailan na ka nga wayawayaan manipod kadayta nga pakariribukam. Kabailan na nga ikan na ka iti bang-ar kadayta dadagsen nga awitem iti dayti nga gundaway. Gaputan na laos iti panangayat iti Dios kada tayo. Anyaman ti kasasaad tayo, siya sino tayo man kakabsat, ti Dios ay ayat natin na tayo. Madaydayaw iti napateg nga naganagdawatek man nga kararag tayo iti dayti nga gundaway. Agyaman kami Apo Dios iti pamalagip iti dayti nga gundaway. Agyaman kami Apo Dios iti ayat mo. Agyaman kami Apo iti adu nga parabor mo, iti adu nga kinaimbak mo kada kami o God. Anyan nga nagsaya at anyan nga nagimbag ka o Apo. Itong galmay sa kada kami o Lord. Kaya agyaman kami ti reminder nga impahay mo itong galmay sa kada kami nga awan ti kabailan mi. Nuda kami laeng Apo Dios iti sumangaw ko dagitoy Apo. Kadagiti imam. Dagiti kakabsat nga dumdumngeg kadagiti sibsibay da iti rayo da iti dayti nga gundaway. Dati kabsat nga mabalin nga aglualwasit agtid-tid iti luan agapoy tinakat adu Apo Dios nga problema na iti dayti nga gundaway. Dawatek man Apo iti panang ipaay mo ti bang-ar ken kuana. Itdimman Apo Dios. Iti waya-waya manipod kadagiti nakabaludan nga problema. Uri pa dayti kabsat nga pakaasi ken ka o Lord God. Ano kasatnong nga winayawayaan Apo Dios.
Dagiti tattaoy dumuno nga panahon malipot iti sakit dagita nga sakit nga dakadakwada Apo. Abmo kung ore pa iti daytoy nga gundaway kabailam nga wayawayaan agasan daytoy nga kabsat. Tulungam ida Apo. Tulungam Apo Dios. Ipaay mo ti bangar. Apo ikam dawaten mi Apo Dios. Umapila kami king ikam man pa iti mamisan nga gundaway daytoy nga kakabsat ni Apo. Tapno maramiden da. Di ba nga maaramiden da para iti dayaw king gloria Apo. Ore pa nagiti kakabsat nga dumdum nga iti daytoy nga gundaway Apo. Sika man ti agtrabaho ka nagiti bibiyag da. Ay wanam kin tulungam idaw Apo. Thank you Lord kadagiti bibiyag da. Sika Apo iti kamang mi sika Apo Dios. Iti pagtarayan mi iti daytoy nga gundaway ket awan Apo Dios iti kabailan mi no awan ka o Apo. Kadagiti kakabsat nga binsa-binsa naman kuman Apo Dios nga mainaganan o Lord God. Dagiti kakabsat nga agbibuy iti live streaming iti daytoy nga gundaway Apo sika man. Sika iti pagkamangan mi Apo Dios ay wanam ket tulungam ida sabten dagiti kasapulan da Apo Dios. Sika Apo iti kamang mi. Sika iti mangwayaway anyaman financial man ti kasapulan da iti daytoy nga gundaway Apo. Sika Apo ti kamang mi. Bendisyonam Apo tulungam iti kabsat mi. Ngani sister nga Joyce Liwanon Apo. Kini Madam nga Teresita Malagayo, Pastor Edgar Martinez, Brother nga Tolentino Paul, kini Angel Grace Arellano, kini giti dadto mga madam mga buy-buya diti live streaming audios. Sabot mo man dagiti kasakula, amom dagiti tarigagay, amom di rason no apay nga kayat na mapabilig iti tingal daw Apo. Madaydayaw ka Apo Dios, madaydayaw ka. Itantanok da ka o Apo, itantanok da ka o Apo. Aduman dagiti nagkurangan mi naglabsingan mi iti ayat mo ang agbalbaliw. Agyaman kami Apo Dios, agyaman kami. Madaydayaw kay iti tingal daw. Kaya magmamanupay Apo nga aldaw iti panagbiag mi. Thank you Jesus kadagiti kakabsat nga da kadagiti sibsiba iti radyo da Apo. Sika Apo iti mang bendisyon magipaay dagiti kasapulan da. Awan ti kabailan mi no awan ka o Apo. Iti kadagiti ima paay mo ti bayang kadagiti nga kabsat mi. Madaydayaw ka Apo Dios, madaydayaw ka. Itinaga ni Jesus. Amen and amen. Thank you Lord. Tuloy ko, itidalan ko, si Kaapo, ibagnos ko. Diyan ka, buter, uray na dawat ti tiyempo, tani Jesus ti kamang ko. O Jesus ko umamangan.
kakabsat, agyaman tayo, iti day tanga kanta, nga intay nanggagaan, awan iti sa baling nga pagkamangan tayo, no saan nga iti Dios kapag serserbiyan tayo. Well, good morning kada kayo, amin nga adda kadagi sibsibay, iti radyo da, iti day nga gundaway, madaydayaw iti apo. Iti day nga mensahe nga intay wanan nga nangaganan, kahit kumamot nga kablaawan, dagiti adda nga dumdumgag kadagi sibsibay iti radyo da iti daytoy nga gundaway anyaman nga lugar tayen mo kakabsat nimbag agsapam nimbag nga tudtudong agsapam kakabsat agtudtudo dito lugar yo laging gana itatakad agayar ambis na pala dito dito sa Sefton Village kakabsat dito sa station tayo. Well, good morning kini brother nga Tolentino Paul. When apo Diyos ti kamang tayo, amin pastor, madaydayaw iti Dios. Angel Grace Arellano na imbag ken napnapnuan nga agsapang pastor ken iti pamilyam iti Dios iti madaydayaw itang aldaw. Agyaman kami manen iti mensahim nga makapabaknang ken makapadbilig pastor. Blessed Wednesday everyone. Pinita Bunagan, amen and amen kunan ni sister ko nga Shirley Salazar Blanco. Amen. Kung na kini Pastor Edgar Martinez, thank you Pastor. Iti mensahe ken kararagyo kada kami. God bless always in your family. Okay, when ni Apo Dios iti kamang tayo. Amen Pastor, madaydayaw iti Dios ko na ni brother nga Tolentino Paul. Angel Arellano na imbag kinapnuan nga agsapang pastor ken iti pamilyam iti Dios ti madaydayaw itang aldaw. Giyaman kami manen iti mensahe nga makapabaknang ken makapabilag Pastor. Blessed Wednesday nga everyone kunana. Amen and amen ko na namot ni Sister nga Pinita Bunagan. Amen ko na namot ni Sister ko nga Shirley Blanco. Sir Edgar Martinez, thank you Pastor. Iti mensahe kin kararagyo kada kami. God bless you always in your family. Maylin Sabado, amen. Sister Angie Aquino, amen. Philomer de Jesus, agyamanak apo itinabaknang sa saom amang tudkirad ken namnama. Kunana ni Sister nga Philomer de Jesus. Ora pa kini Sister nga Robelinda Arok Agustin, Ma'am Robelinda Agustin, amen. Agyaman kami Pastor, iti makapabilig nga mensahe. God bless. Marlon Sanchez, agyaman kami Pastor, iti espirituan nga taraon. God bless. God bless Isabela. Kunana. Sir Edgar Martinez, madingag tudtudo dito ayan mi Pastor. Kunana. Dito kat medyo nalambag ag tudtudo. Well, agyaman na kadagi nag-message kakabsat iti daytoy kagundaway kadagi daytoy sibay iti radyo da naimbang agsapa iti Miyerkules kakabsat. Well, madaydayaw iti apo gapo tayo iti daytoy aldawmet isu ti graduation dagiti ayatan tayo nga estudyante ditoy Sefton Bible Training Center. Isu ti graduation da kita congratulations kadagi nga graduar ken siyempre pangpangrunak bet may isa kadagi jag tutubo tayo iti nagbalay gimanen madaydayaw iti apo. Congratulations kini Sister nga Iris Win Tungpalan iti pannakapasana iti CPA exam da ay isunan ket certified public accountant madaydayaw iti apo ket na kanay nang ibagbagang iti bilig na ket naggapo iti apo. Hallelujah. Thank you Lord iti balegi ori pay kada kayo kabsat hangkuman nga i-mention iti daytoy aldaw. Congratulations anyaman nga balegi nga sinangoy iti daytoy nga gundaway ket adda pwede gidi pahabol tayo dito kay kabsat. Good morning kini Sister Marinol Sumera. Amen. Thank you manen Pastor iti mensahe itang aldaw. God bless you always including your family kunana. God bless po sa ating lahat kunana. Including sa ating lahat at sa lahat ng pamilya natin. Orepay kini Sister nga Pao Pagulayan. Amen. Thank you Lord. Kunana wanan ti pahabol. Well, agyaman na kakabsat itan 10 nga minutong inkay panagdingig manen paki-fellowship tayo iti daytoy nga programa tegsapa anapnuan iti namnama. Naimpusuman nga panagyaman ko iti tunggal may sakada kay kakabsat iti saan nga panakauma nga panagdingigyo iti daytoy nga programa aging gana nga adda kayo dito kakabsat adda iti agsapa anapnuan iti namnama. God bless everyone. Kikita tayo into the next month into no bigat. June 1 into the bigat kabsat. Madaydayaw ti apo. Thank you kabsat. Have a blessed and good day everyone. God bless. Lawrence Salazar. Nangigantay
kayo ti programa.